Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Ang DCGB aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP Philippine Standard Time hali sa Pag-asa 5 minutos lapuas alas 5 nin pagkahapon. Maray na hapon hatod sa Indokan DCGB ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga, mga baretang maruluwas sa mga dyaryo nasyonal alagad enot na nindong maantabayanan digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga, despachos kan mga bareta sa lado lokal, national, international sports kamugtakan kan panahon sin iba pa sa DCGB bareta ngunyan para sa aga. Kami po sa indong makakasarabay. Ako po si Franz May Boras. Ako man po si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, nagtutubod si Presidente Ferdinand Marcos Jr. na positibo ang pigaagihan na dalan kang Pilipinas para sa padagos na pagbangon kaini. Sa pinakahuring vlog kang presidente, kaibanan si Vice Presidente Sara Duterte, sinabi kaining importante ang burunyog na nasyon para sa diretsong pagbangon kang Pilipinas. May mga agyatman na mag-abot sigon kay Presidente Marcos, nagibo man kaining hampangon asin malampasan. Maikonsiderar sigon sa Presidente na sarong Blessed 2022 ang luminihis para sa saya asin sa lambang pamilyang Pilipino. Enot nang hinagad kang presidente sa mga Pilipino naman tinidong makusog asin magkasararo ngunya na paghampang sa panibagong-bagong taon ang lambang Pilipino kasabay ang paghagad nin giya sa mahal na Diyos tanganing makamtan ang mas maray asin progresibong mga aldaw. Dakulang komento sa produktong petrolyo ang masabat sa mga motorista sa primerong semana kan 2023. Base sa estimate kan mga taga-industriya, posibleng umabot sa 2.50 sa kod 2.80 pesos ang aumento kan kada litro nin gasolina. Pwede man pumakol sa 2.10 sa kod 2.40 pesos ang dagdag sa kada litro nin diesel. Mantang 2.80 sa kod 3 pesos man ang magiging aumento sa kada litro nin kerosene. Mantang nagpotob man in rollback sa presyo in liquefied petroleum gas o LPG asin Auto LPG and Petrol Corporation asin Solane. Epektibo ini pon kasuhapon Enero 1 kung saan ipinautob kan Petron Corporation ang 4.20 pesos na takras sa kada litro nin LPG mantang 2.35 pesos man ang bawas sa kada litro kan Auto LPG. Nagpautob naman ang Solane nin 3.9 pesos sa kada kilo kan LPG. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, uminabot sa totalmenteng 2.6 milyones na turistas na nagbisita sa Pilipinas kan nakalihis na taon. Sigon sa Department of Tourism, dahilan ini sa pagbubukas kan border kan nasyon sa gabos na international travelers kan nakaaging bulan na Pebrero. Hali man sa Estados Unidos, South Korea, Australia, asin United Kingdom ang kadaklan sa mga turistang nagbisita sa Pilipinas. Katakod kaini nakapagrehistro ang ahensya ding sobra sa 600,000 na returning Filipinos. Mantang target kan ahensya na umabot sa 4.8 milyon ang international visitors na magbisita man ngunyan na taon. Target kan Department of Agriculture o DA na magbaba ang presyo kan sibuyas sa 170 pesos kada kilo sa kod 80 pesos kada kilo ngunyan ng taon. Sinabi ni Agriculture Assistant Secretary asin spokesperson Christine Evangelista na dahil ini sa piglalauman na magayon na supply kan aanihon na sibuyas ngunyan na 2023. Mabugtakman ang ahensya nin mas dakol na cold storage facilities sa mga strategic areas para mapalawig ang shelf life kan nasabing produkto. Tinawan pa rin doon ni Evangelista na gusto man kan DA na magbilog nin onion farmers
kan price points na mapakusog sa indang farm gate prices sa bilog na taon. Napag-araman na piglalaoman kan ahensya ang mas hababang presyo ni sibulyas sa kabangaan kan bulan na ini sa tao kan mga espersos kan gobyerno na mamantinir ang sufficienteng supply sa merkado asin ang harvest season. Diretso ka na Bareta sa lado nasyonal, suminakat na sa 51 ang numero kan mga nagadan dahil sa pag-uran asin pagbaha sa nagkapirang parte kan Southern Luzon, Visayas asin Mindanao, daraka na shear line. Sa datos kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, hale sa Northern Mindanao ang kadaklan sa mga nagadan na uminabot sa 25. Sinundan ini kan Bicol na nakapagrehistro nin siyam, 5 sa Eastern Visayas, 3 sa Zamboanga Peninsula asin Davao Region, 3 sa Caraga Region asin Saro sa Mimaropa. 16 man ang naparehistro na lugadan, mantang 19 ang padagos na nawawara. Sobra sa 3,000 na pamilya o katumba sa 50,000 na individual ang nawaran manin mga estaran. Mantang nasa 245 milyon ang danyo sa agrikultura and uminabot man sa 1.13 bilyon ang sa infrastruktura. Uminabot sa sobra 20,000 na pasahero kan Philippine Airlines o PAL ang naapektaran kan technical glitch na naeksperyensyahan sa Philippine Air Traffic Management Center o ATMC kan naiya kan primerong aldaw kan 2023. Sinabi ni PAL spokesperson Shelo Villaluna na nasa 16,000 na pasahero ka na domestic flights ang apektado, mantang 8,000 sa international flight. Piglinaw man kan tagapagtaram na nakahali o nakauli na ang ibang pasahero matapos makapag-rebook kan flights. Mantang sinabi ni Villaluna na fully restored na ang radar system kanasyon. Sa katakod na detalyes kan Bareta, para mientras na balik operasyon na ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA matapos ang nabiriya sa air traffic system. Sinabi kan Department of Transportation o DOTR na para mientras na nagpadagos ang operasyon kan aeropuerto, ban ng alas 4 nin hapon nga na aldaw asin ipinagpapadagos ini sa oras na ipigpadagos ini sa oras na alas 5:50 nin hapon. Dagdag pa kan DOTR na buminagsak ang Air Traffic Management Center dahil sa pagkawara kan kuryente bandang alas 9:49 nin pagkaaga. Naglanding ang primerong flight hale sa Brisbane, Australia pagkatapos din 6 na oras mantang pahali pasiring sa Hong Kong ang primerong flight sa NAIA. Apera padigdi ang naging kausa kaini dahil sa pasilidad kan Air Navigation kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Sigon sa CAAP, nagko-koordinar na sinda sa mga airline para matabangan ang mga apektadong pasaheros. Pigtugutan naman ang 24/7 na operasyon kan mga airline para sa mas dakol na flights. Mientras tanto, sa sarong bareta mo na kita sa lado nasyonal kaya sa lado lokal. Nasa linya si Jimmy Nasalita. Jimmy, good afternoon. Please go ahead. Panahon ni dating Gobernador Noel Rosalan, sabi kanakaging Disyembre ma-operate na ang Josepina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital alagad sa ngunyan sa administrasyon ni Gobernador Greg Slagman dahil panin pronouncement kunwari na sinano ang plano digi sa nasabing ospital sa Tuburan, Ligao City. Sa pagpashare kan di si GB News Gulpi pa, ang trabaho tataposon kung sa ongoing pa ang mga pagtatrabaho digdi sa pagtatapos kan mga pasilidad digdi sa JBDAP solamente. So si Gobernador Greg Slagman ang makakapagsabi kung rin ini formal na matatapos asin ma-operate. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nairehistrong firecracker-related injuries kan Department of Health o DOH po Desyembre 21, 2022 sa Enero 1, 2023.
Sa datos kan ahensya na irehistro ang 137 na kaso ng fireworks-related injuries kung saan mas sa baba ininin 15% sa nairehistro na 162 na kaso sa kaparehong peryodo ka nagkaaging taon. Sigun kay DOH Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere na nagbababa na ang bilang kan mga nalugada dahil sa paputok sa Cordillera Administrative Region o CAR, Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Western Visayas asin Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ipinunto kan opisyal na nakatabang sa pagbaba kan mga kaso an ipinautob na ordinansa kan mga local government units may kinaaraman sa paggamit asin pagpabakal nin firecracker asin pyrotechnics. Siring man ang kooperasyon kan publiko sa pag-iwas na gumamit nin mga paputok sa pagsabat sa bagong taon. Apesar kay ni, sinabi ni Vergere na piglalao manindang madudugangan pa ang firecracker-related injuries sa pagtatapos kan sa indang monitoring sa Enero 6, 2023. Antes kan iba pang detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, aramon niya to ang dagdag pang bareta sa lado lokal. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good afternoon. Please go ahead. Peaceful ang nakalihis sa Desyembre 31 ng Banggi sundo sa pagsabat kan bagong taon di Daraga Albaya. Nilian natin ang suspect ng Daraga Municipal. Naputol si Joshua sa iyang linya. Babalikan tang report ni Joshua mentras tanto sa iba pang detalyas kan bareta sa lado nasyonal. Nakapagrehistro ang Department of Health o DOH ning dagdag na 464 COVID-19 cases sa primerong aldaw kaining presenteng taon. Dahilan digdi suminakat na sa 4,064,779 ang COVID-19 case load. Base sa datos kan ahensya, buminugsok ni 13,061 ang numero kan mga aktibong kaso kana nasabing helang na pinakahababang numero sa laog nin maabot na 6 na bulan poon kan mairehistro ang 13,021 na aktibong kaso kan Hulyo 9, 2022. Nangenot pa manggiraray ang Metro Manila sa mga rehiyon na nakapagrehistro nin pinakang dakol na kaso sa nakalis na 2 semana na igwanin 3,245, sinundan kan Calabar Zone 1,521, Central Luzon 744, Western Visayas 395, asin Ilocos Region na igwanin 301 kaso. Pag-abot man sa mga probinsya asin syudad, ang Quezon City ang may pinakang dakol na kaso sa nakalis na 14 aldaw na igwanin 771 numero, sinundan kang Manila 426, probinsya kan Cavite 424, Laguna 400, asin probinsya kan Rizal 377. Antes kan iba pang detalyas kan mga bareta, mabalik kita pakaliis kan mga pagiramdom. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Babangon tayo, susulong tayo. Bawat araw na ito, may tapang na di susuko. Ano man ang iyong harapin, walang di kakayanin. Susulong tayo, buhay natin ay di biro. Ang pag-angat, isa puso. Dahil bawat bangon natin, nasa satin din ito.
Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Buwelta kita sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nasa linya na si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon. Yes, peaceful ang nakaliis na Disyembre 31 ng banggi sundo sa pagsabat ng bagong taon ligdi sa Daraga Albaya. Ini ang naging assessment kan Daraga Municipal Police Station na sinabi sa DCGB News ni Police Lieutenant Cherry Cotaran, admin officer kan nasabing Hipatura. Sigun sa opisyal, sa naging pagsabat kan bagong taon, dahil man sinda nila i-restrong darakulang insidente na nagdanyar ng buhay aper lang duman. Sarong insidente kung sa sarong lalaking biktima na si Cesar Arjona, ang umano tinigmas kan suspect na si Ricardo Padilla, matanga ang banggi kan Disyembre 31 sa barangay Gabawan, Daraga Albaya. Nagsapar ang biktima ng tama ng tigmas sa iyang braso. Idinalagan ini sa ospital para sa atensyon medikal. As in faktong alas 12 ang matanga kan bagong taon, bit-bit naman kan Daraga PNP ang suspect as in nagsilebra ini ni New Year sa laog kan kartel. Aper kayan sigun Kikutara. Kaya na ibang mga nairestrong krimen sa banggi mismong pagsabat kan bagong taon. Kuntaya Daraga ini. Tapos naman ang mga dagdag na deployment ng police, balik sinda sa regular na dalagan kan trabaho. Pero sigun Kikutaran, lauman man girare kan publiko, lalo kan mga motorista, ang mga checkpoint sa palibot, kung kaya abiso kayo ni, na perniman girare ipagpisiguro ang lisensya, restro kan dihikulo, lalong ka ang helmet, kung ang darang ang pagpapadalagan, iyo ang motorsiklo. Nagdagdag na ta, Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Na-rescue na kan Armed Forces of the Philippines Western Command o AFP Westcom ang siyam na individual na kinabibilangan kan tulong tauhan kan Philippine Coast Guard o PCG, duwang miyembro kan Philippine Navy asin apat na tauhan kan Tubataha Ranger Station sa Tubataha Reef, Cagayan, Silio, nasakop kan Palawan. Ini matapos na maka-eksperyensya nin maraot na panahon na nasabing lugar kung sain pigrapado asin rinapak kan makukusog na paros asin darakulang ukol sa Tubataha Headquarters. Sigun sa tauhan kan Westcom, nakaresibi sila ning report hali sa nasabing lugar para dahilan na nanganing tulos na magrespondan sa indang mga tauhan lunad kan Philippine Navy BRP Gregorio del Pilar asin sa pudon ang mga biktima. Sa ngunyan ligtas na ang mga nasabing biktima mantang padagos ang pagkondukta nin operasyon sa AFP Westcom sa lugar. Siniguro kan Department of Health o DOH na handa ang healthcare system kanasyon sa pagitaas kan COVID-19 cases matapos ang holiday season. Sinabi ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na nakaalerto ang gabos na mga ospital sa nasyon para digdi asin igwaman ng mga nakahanda na bulong para sa mga severe COVID-19 cases. Kinawanin doon man kan opisyal na 94% kan populasyon kanasyon ang fully vaccinated na nagsisirbi na protective measure in kaso magkaigwa sa giraray nin COVID-19 surge. Makakatabang man ang padagos na pagsulog nin face mask, siring man ang pagpapatudok nin booster shots. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, balikan ta si Ans Galero kan news team. Ans, marahin hapon. Please go ahead. Padagos pang pigpapakusog mo niyan kan Police Regional Office 5 sa panginot ni Police Brigadier General Rudolph Dimas an sa indang mga espersos may kinaaraman sa pagkontra sa kriminalidad digdi sa bilog na Kabikolan. Ehemplo kay ni naging akomplishmento ninda poon kan Disyembre 26, 2022 sagkod kasuod ma Enero 1, 2023 kung sain sa nasambitan ng peryodo na kapag nakadakop sinda ni na 39 na mga persona digdi sa bilog na Kabikolan kung sain kung pwesto ni kan mga most wanted persons as in iba pa mga wanted na persona sa manlain na probinsya kana Kabikolan kasabay man digdi na pagkakaaresta nin 10 mga persona
dahilan sa illegal na droga kung saan na sabat ninda o kaya na kumpiskar ninda ang 270 gramos nin shabu. Sinabi man ni Dimas na pwera kayan padagos ang sa indang kampanya kontra sa illegal na pagsusugal kung saan 48 operasyon ang naikondusir ninda sa nasambitan ng peryodo asin na 118 na bilang kan mga persona na nadakop may kinaaraman sa siring na bagay. Nagtaon din asigurasyon ang PNP Bicol na sa pagpadagos kan taon 2023 mas madakol pa ang mga madadakop ninda may kinaaraman sa siring na bagay kung dai ang mga ini magturol-tol. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, maabot sa 30 milyon na Pilipino ang magkakaigo ning harong sa target ka na gobyerno na magbugtak nin 6 milyon na harong sa laod ning 6 na taon. Ini parte kan pambansang paharong para sa mga Pilipino program na may kamauotan na magkaigwa ning disenteng harong ang gabos na Pinoy. May monthly amortization ang mga pasaherong ang mga paharong na ini, pero mababawasan ang interest as in monthly amortization. Ang local government units o LGUs ang mangingenot sa pag-aram sa mga individual na pwedeng makakuha ng bagong housing units sa tabang man kan mga private sectors, developers as in contractors bilang partners. Base sa report kan Office of the Press Secretary, nakapermana kan nakalis na December 22, 2022 ang Department of Human Settlements as in ang Development o DHSUD as in 39 LGUs as in 8 provincial LGUs mantang 47 man na memorandums of understanding ang natapos na. Ang mga LGUs nagpahayag na committed na magtabang sa paghanap ng lugar para makapagpatindog ng housing units sa nasabing o kaya sa indang nasa sakupan. Mas pinakusog kan Land Bank ang suporta kaini sa fisheries sector matapos pumakol sa maabot 3 bilyones pesos ang ipinaluwas kining loan sa kan bulan ni Nobyembre. Sa ginibong Land Bank Agrisenso Virtual Forum na inatenderan ni 115 na fishers as in iba pang stakeholders sa bilog na nasyon, inanunsyo kan Land Bank ang mga pigahanda nindang lending program na magpapakusog sa kontribusyon kan fisheries o fisheries sector para maabot ang food self-sufficiency sa nasyon. Kiban sa mga lending programs na ini, ang Sustainable Aquaculture Lending Program o SALP, pagsasakang pantubig para magtaunin credit assistance sa fisheries o fishers associations, cooperatives o federations, non-government organizations, micro, small and medium enterprises, large agribusiness enterprises as in countryside financial institutions. Nagtuman ang Land Bank nin pautang sa irarom kan Commercial Fishing Vessel Financing Program bilang ayuda sa mga commercial fishing operators para makabakal nin bangka na pang domestic o overseas use. Sa iba pang detalyes kan mga bareta, naghahanda na ang Commission on Elections o COMELEC para sa May 2025 midterm elections. Sigun kay COMELEC Chairman George Garcia na parte ka na sa indang mga plano o kaya mga plano, programa sin proyekto ngunya na taon ang preliminary preparations para sa 2023 elections. Sinabi ni Garcia na makonduktaan sa indang ahensya nin special preparations kaya ngunya na taon 2023 na eleksyon. Sinabi ni Garcia na makonduktaan sa indang ahensya ng special election para sa 7th Congressional District kan Cavite sa Pebrero 25 para itnuan ang pwesto sa House of Representatives na binakante ni Justice Secretary Crispin Rimulya. Apera padigdi pinaghandaan man kan COMELEC ang budget deliberations as in human resource development magin ang barangay as in sangguni ang kabataan elections nagigibuhon sa bulan nin Oktubre. Ipapairarom sa paraffin test as in ballistic tests ang pulis na inaresto matapos magpaputok sa tahaw kan selebrasyon kan bagong taon sa barangay Tuaw, North Bagabag, Nueva Vizcaya.
Sigun sa Bagabag Police Station, nasa impluwensya nin alak ang suspect na binistrong si Patrolman Loreto Padwal Aborio, 30 anyos, na miyembro kan PNF o PNP SAF, asin nakadestino sa 145 Special Action Company sa Lamot Ifugao kan magpaputok nin Badil. Tulo siyang pigreklamo kan sarong concerned citizen kung saan nadakop si Abrio sa luwas nin sarong video okay bar, bit-bitan sa iyang Badil na may serial number asin marka nin PNP property. Na-recover sa suspect ang sarong magazine na may 13 bala kan 9mm caliber na nakalaog sa sarong sling bag. Nasa kustudya naman kan PNP ngunyan si Bagabag si Abrio na nakatalaan na sa angatan nin magkakanigong kaso. Sa ultimong detalyes kan Bareta, sa lado nasyonal, pinasalamatan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga Overseas Filipino Workers o OFWs na nagtabang sa pag-itaas kan ekonomiya kan Pilipinas. Pinagmidbid kan Hepe Ekotibo bilang mga modernong bayani o herwe ang mga OFWs na nagsakripisyo tanganing maitao ang pangaipo sa saindang pamilya. Sigun sa Presidente, nagtaon ni dakulang ambag sa nasyon ang mga OFW dahil sa roan mga ini sa nagtabang para maibangon ang buminagsak na ekonomiya kang Pilipinas dahilan sa man iba-ibang krisis darakan Russia-Ukraine war asin COVID-19 pandemic. Apisar ka ini siniguro ni PBBM na pagkakusog sa Department of Migrant Workers o DMW na may kamautan na masimbagan ang mga pangaipo kan mga Pilipino nagkatrabaho sa ibang nasyon. Iyan po ang kompletong detalyes ka nagakapira mga bareta na maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal alagad enot na nindong na antabayanan digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. Sa pangaran po ni News Manager Mardela, si Angel Mustasa, Franz May Bora sa newsroom, Bonjing Tanay sa technical control, Richard Astor sa IT, Franz May Boras. ako po si Pio Fernandez and sa indong naging mga tagapag-bareta. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan.